Halo, selamat pagi samua. Samua. Ini depe jack nya jadi ini. Depe jack ini ada sadiki trouble ya. Sadiki trouble ini jack. Cuaca ujang tadi subuh. Waduh, waduh, waduh. Iya. Mar ini memperkenalkan diri dulu. Ini versi mudanya Om Utu deng Tanta Tin. Ah, betul. Atau ini masih Nona Gio dengan Nyong Arya. Asik. Asik. Iya, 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 iya. Masih muda ketika. Soalnya lain kali kalau kita jaga baobet, ada yang jaga bilang, "Ini bapak," kata. Oh, bapak. Dapa lia bapak-bapak so kita, Gio? Nyanda, dapa lia masih muda sekali. Dapa lia masih remaja. Pemuda juga, yang remaja lagi. Oh, pemuda, aduh, iya, aduh, dah. Jangan talebe semua kantara, kang. Itu le. Aduh. Jadi, ya, ini pagi ini di edisi hari apa kote ini? Hari Rabu, kang. Rabu. Hari Rabu, 5 Februari 2025. Tanggal cantik. Betul. Siapa tahu ada yang mau kaweng. Iya, atau bayar utang. Oh. Inga, eh. So tanggal gaga ini. Bagaimana, Arya, depe tanggal ini? Depe tanggal 05/02/2025. Oh, jadi 5225. Jadi for yang mungkin masih depe hati masih belum mantap mo basuara, basuara jo hari ini. Oh iya, basuara. Karena hari bagus, toh? Betul, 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 betul. Ini masih ada berapa hari, eh, masih ada berapa jam, toh? Iya. Tanggal bagus, cuaca bagus. Cuaca lagi gaga ini, langsung jo bawa. Betul, betul. Ika. Dengan torang katu sebelum itu, torang mo basalam-salam dulu. Oh iya, betul, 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 betul. Ini torang basalam dulu pertama pa torang pe Bapak Presiden, Bapak Presiden, Wakil Presiden. Prabowo, Bapak Gibran, ya. Betul. Dan Kabinet juga Merah Putih, menteri-menteri. Samua-samua. DPR, samua sampe ke pala-pala, toh? Betul, dari Eh, torang pe, apa kote, gubernur, wali kota so talewat. Dari provinsi, gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati di semua kabupaten kota, wali kota, wakil wali kota, semua. Kepala lingkungan, kepala lingkungan, Betul sekali. Toh? Iya, sama-sama. Mau salam dulu. Selamat pagi semua. Selamat pagi semuanya, semoga sehat-sehat selalu. Musti sehat. Deng Tanta Tin pe ciri khas le. Mau salam-salam semua yang ada badengar dari Radio Basar, Radio Kacili. Ah, itu dia semua. Semua nyong-nyong, nona-nona yang ada badengar, oma-oma, opa-opa yang ada badengar di rumah makang, rumah tangga, rumah nyanda tangga. Di rumah sakit semua cepat sembuh. Semangat, iya, betul. Betul, dari, bahkan ada dari rumah apung. Oh, iyo, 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 toh, betul, toh. Ada, ada, ada. Ada lagi dari atas kapal-kapal ini, para nelayan kote jaga badengar. Yang di pasar-pasar, yang di pelabuhan, terminal. Sampe di pangkalan-pangkalan ojek. Betul, betul, yang ada badengar Baober di ini pagi ini, semoga semuanya sehat-sehat deng semangat. Yang di Pertamina le ada di Pertamina, Pertamina dengar Baober. Betul. Nah, ini torang kalau lia, boleh badengar di radio, sekarang boleh lagi balia depe streaming. Nah, betul, betul, betul. Dari torang pe sosial media, ada di YouTube, ada di Instagram, Instagram, Facebook. Di TikTok, Facebook, RRI_Manado. Ini di Facebook apa ini? Facebook RRI RRI Manado. RRI Manado. RRI Manado. Ya. Oke. Nah, betul. Boleh lagi mo ba-chat sabantar deng ba-WhatsApp di 08219583580. Kong kalau mo bamonitor, boleh lihat dari RRI Digital. Betul sekali. Iya, jadi boleh langsung di situ. Itu gratis depe aplikasi, Arya. Gratis, gratis. Boleh download di Google Play Store atau di App Store. Banyak sekali le depe fitur. Jadi, for yang so ada akun dan juga aplikasi RRI Digital, jangan sampai lupa bikin akun supaya le boleh pakai semua fitur-fitur menarik yang ada di sana. Iya, betul, betul sekali, Arya. Kong bagaimana ini? Ngana pe carita ini pagi ini? Ini pagi ini. Apakah ada perkembangan? Ini dapa lia rupa agak murung sadiki, nyanda banyak dang, mar sadiki. Sapa tahu so boleh mendapatkan yang boleh diikat di tanggal cantik ini. Bagaimana, Arya? Ika leher dulu. Oh, ika leher dulu. Aduh. Eh, mar ika leher bukang apa, eh? Jangan le. Jangan, jangan balebe. Ini fashion. Ini begini. Makanya kita da lia tadi rupa laeng ngana pe dasi ini. Rupa syal dang mar. Iya. Depe bentuk agak kacili dang. Ini dong ja bilang, Scarf. Style anak muda. Oh, skena. Ini tuh di TikTok, TikTok. Oh. So mulai-mulai gaul, kang. No, memang kata mengikuti perkembangan zaman. Iya, betul, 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 betul. Apalagi for anak-anak muda, nah itu kote Arya. For anak-anak muda, samua torang musti belajar. Ya, memang begitulah hidup, nyanda gampang, toh. Iya, betul, betul, betul. Torang musti tetap semangat, tetap kuat. Jangan sampai karena pergaulan atau berusaha untuk mengikuti zaman, atau mungkin ada masalah-masalah yang nyanda tabiasa torang hadapi karena masih muda, toh, sampe torang so mo menyerah dalam ini hidup. Nimbole. Overthinking sadiki. Overthinking, waduh, waduh, so mo kena lagi. Overthinking boleh, cuma kan tuh jangan sampe torang mo ambil tindakan yang nyanda-nyanda. Nyanda-nyanda. Betul, betul, betul. Nah, kalau Arya sendiri bagaimana dang? Kalau misalnya lagi galau dang begitu, waduh, waduh, lagi galau, Arya mo biking apa? Pagi-pagi le kok bacerita galau. Gio, Gio. Mo biking apa dang? Ini for kase semangat pa pemuda-pemuda. Cuma nak menutup kemungkinan katu torang jaga rasakan dang tu overthinking, overthinking atau mungkin stres, hal-hal yang bikin galau dan lain sebagainya. Iya. Yang paling pasti torang katu mesti depe inti cuma satu, torang jangan sampe putus asa. Tetap semangat. Sama deng Tante Tin jaga kasi tau pas tiap hari di setiap pagi bawa biar Tante Tin selalu ja bilang-bilang tetap optimis, awali hari dengan berdoa, dengan baca firman. Amin. Yang paling pasti itu kalau torang so beking itu, sudah, so mantap tong pe pegangan. Iya. Kita kira le tu Tante Tin ja bilang, "Kiapa ngana pe doi?" Itu lagi. Iya. Jadi ini for pendengar-pendengar, torang musti semangat di pagi-pagi bagini, kang. Semangat pastinya. Banyak lagi kita lia kalau pagi-pagi itu dorang jaga ba story sementara di mobil, itu banyak anak-anak sekolah suka jaga badengar lagi Baober, bahkan tatawa-tatawa ja badengar Baober. Kita tu hari kita ada jogging, kita lari di cuma seputaran-seputaran kompleks, kompleks Maumbi. Ada tu tanta ada putar Baober, da dengar Pro 1, kancang sekali. Kancang sekali. Kita sementara lari kita ngisi-ngisi. Memang itu, ini penggemar Baober ini semua kalangan ada. Memang. Iya, mulai dari anak-anak sampe remaja, pemuda, sampe orang-orang dewasa berarti, kang, Arya. Betul. So itu tadi torang sapa-sapa samua, samua yang ada badengar. Dari oma-oma, opa-opa, sampe anak-anak yang badengar Baober. Iya. Selamat pagi, semangat pagi. Selamat pagi. Walaupun cuaca mendung, tetap torang mesti semangat menjalani hari ini yang ya pasti ini bakalan jadi hektik sekali nih torang sepanjang hari ini. Betul. Betul, karena masih weekdays toh ini, kong tu ade-ade samua yang sementara di jalan da dengar Baober, kalau so mo jam 7 turung jo ne dari oto, kong pi skola, kong skola bae-bae. Iyo. Ne, jang cuma inga-inga bermain. Jang kong ngoni tasingga di ngoni lia ngoni pe teman-teman di sana, kong ngoni so biar belum sampe skola, ngoni so turun, ya, so nyanda ta terus di skola. Iya, jadi musti terus di skola, Iya, iya, belajar bae-bae, toh. Kong ya belajar, usahakan skola butul-butul sampe kerja bagus. Betul, amin. Toh? Iya, sapa tau boleh menggantikan pa Kak Gio deng Arya di sini yang sedang baober. Aduh, aduh, aduh. Ntar kalau torang bercerita anak sekolah, kita jaga lia anak-anak sekolah sekarang, dorang pe jam berangkat sekolah so beda deng torang dulu, no. Dorang jam-jam begini, ini jam berapa ini? Ini jam 7 so mo lewat. Jam 7. Oh, so jam 7 lewat. Jam 7 lewat ini masih ada yang tu masih badola oto. Torang jam-jam begini so tako skali, so nya mo dapa buka gerbang. Aduh, iyo, betul. Kita jaga lia berapa kali, ih, ini ada yang masih jaga baru mandi, so jam-jam bagini. Torang lengkali dulu-dulu so ja badola oto belum jam Masih galap-galap. 6.30. Iyo, torang so bajalang. Tu hari kita ingat pernah ada tim doa di rumah. Jam 5, supaya kita so nya baku-baku dusu, ta so standby deng seragam, no? Jadi da ba ibadah so deng seragam. Rajin, memang katu murid teladan. Iyo, daripada mo baku-baku dusu, karena itu, saking takotnya mo terlambat. Iyo. Torang ini mo baku-baku cakar, jadi dari pagi-pagi so basiap. Iya, iya. Jadi betul, betul. Jadi memang mungkin Anak sekarang so agak beda kan, depe istilah manja. Eh, torang positive thinking jo katu dulu. Mungkin so katu depe kurikulum so beda. Oh, bisa jadi, bisa jadi. Mar setau kita kok namanya sekolah masih jam 7 sih. Itu sih. Berarti kan seharusnya sebelum jam 7 so di sekolah. Iyo, sebelum jam 7 harusnya. Apalagi kalau zaman-zaman torang masih ada, entah ya kalau sekarang masih ada atau nyanda tuh petugas kebersihan. Iya. Mesti datang setengah jam sebelum lonceng apel. Iya. Jadi torang so mesti tu kursi yang da angka-angka, so mesti se turun, mesti sapu tu kelas, se bersih, se bersih supaya katu mo belajar le nyaman. Kong tenang. Iya. Waduh, dapa inga lalu waktu kita masih sekolah berapa puluh tahun lalu sto itu. Berapa puluh tahun lalu. Waktu baskola, masih sekolah dulu, masih poco-poco dang, masih tore-tore dorang bilang. Iya, iya, iya. Ah, itu dia kalau so dekat-dekat jam 7, padahal belum jam 7 ini, so totofore jaga balari. Iyo, takut sekali. Karena kalau, iyo, kita dulu kita pe sekolah di Jalan Siswa sana, di Smansa. Oh, SMA 1. Kalau, iya, kalau misalnya so mo dekat jam 7, kong terlambat, itu kurang mo baiko, baputar blakang. Aduh, musti mo lari di blakang. Iya, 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 iya. Kong belum mo dapa straf, belum mo pigi ruang BK dulu, biking alasan kiapa terlambat, toh. Nah, torang dulu-dulu bagitu, waktu ja nae-nae mikro, baru sampe di oto, baru sampe di jalan tu pertigaan muka Pumorou situ dah. Nah, masih balewat situ, so macet sekali tuh. Iya. Jadi mau tidak mau supaya nyanda terlambat, semua turun dari mikro, kong bajalang atau balari sampe sekolah. Karena, aduh, zaman torang kwa depe satpam nih, aduh, kalau so tutup gerbang, sudah. Sudah. Karena katu memang sedisiplin itu, dang. Iyo. No, apalagi kadang to namanya anak muda, bagaul-gaul, kadang tu cewe-cewe, tu depe rok so di atas pala-pala. Aduh, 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 sapa bagitu? Jadi, ya, sadiki sih. Masih batas wajar. Masih batas wajar. Iyo, mar dulu sekitaran 20 senti di atas. Eh, boleh kote. Jangan. Torang le dulu, depe babasidak bagitu le memang, aduh, gacor sekali. Iyo. Sampe yang rok-rok pendek jaga dapa gunting di sei, yang celana-celana kaki botol. Kaki botol. Sampe ada tu celana-celana dong ja pake rets, kang. Aduh, aduh, tu dulu. Iya, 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 iya. Celana kaki botol supaya kalau so mo dapa apa dong buka tu rets. Dorang buka tu rets supaya nya dapa lia kaki botol. Iyo, nya dapa lia kaki botol. Ih, kurang rupa kaki-kaki pensil. Iya. Akhirnya dorang pe istilah sekarang so jadi peks. So jadi peks. Aduh, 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 ya. Ah, jadi itu dia, for pendengar-pendengar, kang. Memang beda le katu, kang. Beda sekali memang sekarang dengan dulu. Semoga katu so lebe disiplin no sekarang. Semoga lebe disiplin. Iyo, depe tindakan, iya, depe teguran juga so lebe nyata-nyata. Supaya le katu dorang le ada kesannya efek jera dang. Dorang so yang bakabal, so ada depe kesan, oh, kita tako bacalana kaki botolnya. Tapi maksud for apa so kaki botol? Kabot dong dia bilang. Kabot. Gaul. Gaul-gaul gacor begitu. Aduh, aduh, aduh. Nah, apalagi kalau terlambat bagitu, dorang tako jang mo dapa riki, no? Karena kan pasti kalau terlambat mo dapa sidak satu-satu, toh? Oh, kalau terlambat, nah, itu depe, kalau waktu zaman torang, waktu di SMA 7 kwa itu, 2000 berapa belas tuh itu, zaman torang, yang terlambat-terlambat, so dorang-dorang itu, no, yang rupa lama mo tamaso. Red pertama mo dapa, ngana pe ini aman, dapa periksa tas. Iya, dapa periksa, belum tu rambu so tapanjang, to. So mo dapa petak-petak, so mo pulau-pulau depe kepala itu. Deng zaman torang sepatu begini, memang musti full hitam. Hitam entero. Entero. Waduh, sekarang so warna-warni. Nah, itu no. Deng kita dulu, kita ingat sekali, depe pinggir sini ada bis putih. Nah. Kita tutu deng spidol. Betul. Supaya nya dapa sitak. Setako itu, eh? Setako itu, karena kita so pernah dapa ambe sepatu satu kali. Padahal itu memang ada di hari itu ada kita jadwal kelas olahraga. Jadi bawa dong sepatu olahraga. Cuma pas so mo pulang, so dekat-dekat pulang, mar belum pulang ini. Kita gantilah tapi pake sepatu olahraga itu. Iya. Kong dapa riki. Pulang dapa riki, langsung dapa ambe di tampa, langsung. Oh, kasiang. Kong so nda dapa se pulang? So nda dapa se pulang, kurang kita dapa mohon. Itu seharusnya katu tetap kase pulang, iyo, toh? Iyo, iyo. Biar dang, maksudnya nanti lulus dang baru kase pulang, mar musti se pulang. Oh, jangan. Terlalu jauh. Terlalu jauh. Karena kita le bapikir kalau dari Teling kong kita mo ka Maumee kong cuma sepatu setengah. Itu le. Itu kan agak siksa toh kalau bagitu. Iya, itu susah pada orangnya sekolah lagi. Iya, mar itu dia no, Arya. Torang bacarita soal anak sekolah, tapi torang pe topik sebenarnya itu tentang kanker darah dan kualitas. Betul. Bagaimana torang mo mengenali dengan menghadapi? Kong tadi pas kita ada cari-cari berita dang, Arya, ternyata kote ini kanker darah malahan banyak menyerang pa anak-anak. Makanya ini torang mo kase semacam awareness, perhatian supaya samua lagi boleh kenali, boleh tahu depe cara menghadapi ini atau mungkin mengatasi gitu ya. Mengatasi. Yang paling pasti dari masih usia muda, jangan nanti so kena dulu kong baru mo tahu, aduh, sudah so terlambat. Iya, itu so terlambat. Dan bahkan makanya torang musti lia salah satu gejala ini yang terlihat pa anak-anak itu biasanya anak yang mungkin dia aktif sekali, tiba-tiba dia pe aktif menurun dang, kong so jadi murung, so mulai muncul lebam-lebam kata. Ini salah satu depe Salah satu depe gejala. Ya, walaupun katu memang itu agak panjang untuk mo diagnosis apakah itu leukemia atau kanker darah atau apa, toh. Jadi kalau dia kata so mulai lome-lome, baru dia so ba muncul lebam-lebam di badan atau so ba bintik-bintik merah. Bahkan ternyata kote anak-anak yang sering mimisan-mimisan itu bisa saja ada faktor atau ada, bisa saja dibilang kena itu dia kanker darah. Jadi hati-hati nih, kalau misalnya ada orang tua dapati tu anak-anak rupa so lome-lome ini, so balebam-lebam, so babintik merah di pe badan, kong sasadiki mimisan. Torang ini nih, ada yang batanya ini di YouTube, mana Tanta Tin deng Om Utu kata. Odoh, Tanta Tin deng Om Utu sekarang ini dang, mar ada berubah pake mesin waktu, jadi muda ulang. Kong ada ganti nama lagi. Wih, ganti nama ya? Iya. Jadi Gio deng Arya. Nih, jadi begitulah. Torang masih mo bacerita lagi ini kanker darah, bagaimana torang mengenali, menghadapi. Tadi Gio so kase tahu depe ciri-ciri. Sadiki pa anak-anak nih. Mungkin kalau sebagian besar anak-anak yang ta lelah sadiki kong mimisan, apa le kote? Banyak kan yang begitu torang dapati. Tapi bukan berarti samua yang bamimisan itu so pasti kanker darah, nyanda. Jadi ada depe jalan-jalan dang, depe yang harus dilewati, bapriksa dulu, baru kalau memang ternyata ditemukan sel darah putihnya lain dan sebagainya. Kalau torang so rasa, mo biopsi. Kalau torang so rasa ada sesuatu yang janggal dang dari torang pe kesehatan, rupa jaga mimisan, lebe bae periksa di dokter. Bapriksa. Jangan kase biar. Ini karena kan nyanda samua orang pernah mimisan. Kong ini lagi salah satu orang-orang Manado pe salah. Kalau so tahu ada sesuatu, nyanda mo langsung baperiksa, ataupun kalau so tahu, dorang badiam. Dorang nyanda ambe tindakan. Itu so salah skali itu. Iya, iya, betul, betul. Jadi apalagi orang-orang sekarang tako-tako mo pi dokter, atau ada yang lebe percaya yang dorang bilang obat-obat tradisional. Nah. Sebenarnya bukan nimbole. Bukan nimbole. Tapi ada penyakit-penyakit yang memang nyanda bisa mo sembuh cuma dengan obat tradisional. Tradisional, betul, betul. Memang, betul, betul. Nah, guna apa ini dokter-dokter toh dengan sekolah-sekolah sampai di luar penelitian? Negeri le. Iyo, itu samua kan nyanda sembarangan. Betul. Jadi dorang memang da sekolah bae-bae, ada atur bae-bae. Karena ternyata kote, Arya, sel kanker itu memang so ada di dalam torang pe badan atau sel yang mengalami perubahan abnormal. Jadi kalau torang dengan gaya hidup juga yang nyanda baik atau bisa juga dikatakan ada kata faktor keturunan. Aduh, kita ini so lawan dokter le, Arya, mo jelaskan. Cuma betul, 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 betul. Toh? Iyo, nah, iyo. Ini bisa memicu sampe dia jadi lebih parah. Iyo, bahkan ada kan orang yang kalau so kena kanker atau cancer itu, pas ya, jadi Iya. Yang pasti sama deng yang so bilang tadi. Kemoterapi. Sama deng yang so bilang tadi, kalau misalnya so baperiksa kong tau, jangan simpang sandiri, jangan sambunyi. Jangan babadiam. Ada juga orang kan kalau so kena itu, Arya, dorang so rasa minder dang mo minder, bergaul. So rasa tako, so rasa sayang pa keluarga. Jadi dong cuma babadiam. Padahal nda apa-apa. Nda apa-apa. Semakin cepat torang dapa tau, semakin cepat torang obati. Depe penanganan le lebe maksimal. Iyo, betul. Toh, sama dengan apa? Jangan sampe katu kalo so di, kalo dorang bilang kan kalo cancer itu kan ada depe tahap-tahap, stadium. Iyo, stadium. Dan kalo so di stadium akhir, kong baru so depe dorang bilang istilahnya so anfal dong, kong baru mo jujur di situ, baru mo kase tau di situ. Nah, itu banyak no kasus-kasusnya, kadang banyak begitu. Nanti so anfal dulu memang so, apa ya? So drop. So tiba-tiba so pingsan, baru dapa tau, oh Tuhan, so kote stadium 3, stadium 4. Selama ini so bertahun-tahun kote so dia ada bertahun-tahun. Karena ternyata kote Arya itu penyakit-penyakit itu nyanda dang serta-merta langsung naik. Tapi dia ada depe tahap. Nah, di saat dia masih tahap-tahap awal, dia boleh langsung diobati. Tapi kalau misalnya torang terlambat atau torang badiam atau torang mengabaikan tu gejala-gejala, nah itu nanti torang so menyesal saat itu so stadium akhir. Nah, itu no. Toh? Makanya torang harus ungkapkan bagaimana dang kalau misalnya so rasa-rasa tu gejala-gejala tadi, lebe bae bapriksa jo. Betul, betul, betul. Sama dengan perasaan, Arya. Aduh, berat le ini. Aduh, sama dengan perasaan. Kalau torang so rasa cinta, torang bilang. Jangan torang babadiam. Jangan babadiam. Kalau babadiam, babadiam, manyasal kage orang so gatel lebe dulu. Fatal, ya kan? Fatal. Aduh, aduh, aduh. Akhirnya sakit hati. Ada cinta, ya, aduh. Sudah ini no, kalau bagini-bagini kwa ja dapa inga. Ja dapa inga kwa, kalau tu babagini tu, ada penyesalan sendiri kwa ini. Aduh, aduh. So boleh jo, so 2025. So 2025 kan, hidup baru jo. Iya, betul. Yang pasti kwa depe inti pola hidup, kang. Pola hidup itu torang pe gaya hidup mesti sehat. Jangan terlalu banyak bagadang. Kalau boleh olahraga, olahraga. Rupa pagi bagini, kalau rupa pagi bagini sebenarnya cocok sekali. Mo bangun kong Mo bangun kong olahraga. Kalau ngoni suka mo lari, ngoni boleh lari. Kalau ngoni lala mo lari, ya sudah bajalang. Bajalang jo. Yang pasti jangan Jangan tikus-tikus. Jangan supi. Yang pasti jangan terlalu banyak babaguling, dong bilang. Ah, itu lagi, kang. Jadi masih pagi bagini harus ada kegiatan, apalagi Harus kan, semangat. Sinar matahari itu ada mengandung vitamin D. Ah, betul. Toh? Bagus for tulang. Iya, bagus. Dan kalau kena matahari aktif itu vitamin itu, baik untuk torang pe tubuh. Betul sekali. Toh? Jadi jangan mo tunggu nanti so rasa saki-saki dulu baru mo ubah tu pola hidup. Jangan, dari Bahkan sekarang. Makanan-makanan juga. Nah, itu le dia. Kalau ngoni so olahraga-olahraga rutin mar kalau depe makang le, aduh, tafuraga, nyanda taru kira, bage ini, bage itu, aduh, sudah. Bage-bage samua to. Masih pagi so dimulai dengan gula. Macam-macam gula-gula. Iya, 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 iya. Toh? Aduh, aduh, aduh. Depe siang goreng-goreng, berminyak-minyak. Baru depe malam, Depe malam martabak kong bagadang le. Odoh, kong bagadang lagi. Kong tenga malam lagi bastot di dapur. Paket komplit memang. Nah, itu tiap hari. Mungkin satu kali belum dapa rasa. Iyo, satu kali, dua kali belum dapa rasa. Iya, tapi juga berkembang dengan gula. Berkembang dengan gula, ya? Iyo, rupa torang kase makang tu depe sel itu dang. Ta pernah lia le ini di Instagram, ada tu kata-kata yang bilang memang gula ini memang sumber segala panyaki. Iya. Memang torang pe tubuh perlu gula. Cuma depe inti, samua betul torang perlu, samua torang perlu. Cuma jangan sampe berlebihan. Berlebihan, jangan sampe over. Iya. Karena semua yang berlebihan tidak baik. Baik. Nah. Itu juga. Ah, so mo tabale lagi di situ. Bale lagi. Ya, ya, bale lagi di gula. Eh, sudah ya, so mo iklan kata. Ini masih 3 menit lagi ya. Jadi itu dia, kalau bicara gula juga, Arya, kalau kita lihat katanya sebenarnya setengah sendok jo itu so cukup untuk torang pe asupan gula satu hari. Satu hari, ya? Jadi di nasi saja kan so ada gula, so ada glukosa. Jadi sebenarnya torang makang nasi jo itu so terpenuhi torang pe kebutuhan gula setiap hari. Jadi jangan lagi so makang ini toh, nasi, ayam kecap, kong pake depe apa lagi? Goyang apa, air gula. Es teh manis, es teh manis. Memang so gula enteru itu, kong hari-hari bagitu, akhirnya so bukang cuma cancer, so kena diabetes, Nah, so komplikasi. Stroke dan sebagainya. Akhirnya komplikasi, toh. Nah, ini no jadi perhatian mulai dari anak muda, mulai dari orang tua. Karena kalau torang bicara kesehatan kan ini memang mencakup samua, le. Nyanda mo cuma bilang for orang tua, nyanda cuma bilang for anak muda, for samua. Iyo, no, apalagi kalau bilang leukemia ini banyak menyerang anak-anak, berarti dari dalam kandungan saja torang so musti perhatikan apa yang terpapar pa torang, apakah torang mo konsumsi apa. Karena tadi torang kan so bacerita to, anak-anak sekolah dulu deng sekarang depe daya tahan tubuh, depe style so beda, depe gaya belajar, depe lifestyle. Iya. Nah, sama le deng anak-anak, anak bocil-bocil dulu deng sekarang depe pola hidup le so beda, pola makan le so beda. Iya. Cuma tu ini mungkin jadi salah satu faktor perkembangan teknologi lagi. Iya. Bahkan ternyata kote, sekarang kan mo suka gampang kebanyakan nugget-nugget to. Nah, ternyata nugget-nugget itu, ultra processed food itu nya talalu bagus. Fast food, fast food samuanya nda bagus. Iya, yang so diolah lebih. Bapili, bapili skali. Mar ini torang dua bacarita rupa so siap skali torang mo ada anak ini, no. Ya, mungkin so boleh bacari torang dua, kang. Iya, iya, siap. Iya, mar doakan ja tahun ini. Amin. Jadi, sebelum torang mo lanjut, kang, pendengar-pendengar, torang mo rehat sadiki. Dan nanti silakan ngoni sampaikan tentang penyakit kanker darah atau leukemia ini. Atau ada yang mau gabung lewat WhatsApp dan SMS boleh, boleh. Di 082195835080. Iya. Jadi tetap di sini nih, di Baober. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Masih di Baober Pro 1 RRI Manado. Iya, halo, halo, selamat pagi samua. Jadi yang suka mo bagabung, boleh di YouTube, kang. Di YouTube. Arya. Jadi lia jo di YouTube. Sekarang torang Facebook, torang istirahat dulu. Istirahat. istirahat dulu. Torang ada rehat sadiki. YouTube, mar masih sama deng Facebook depe nama. YouTube RRI Manado lagi. Kalau misalnya semua pendengar mo gabung, boleh langsung komen situ atau ada buka-buka WhatsApp, langsung jo. Bagabung di 0821 9583 5080. Betul, oke. Semangat, guys. Iya, makasih. Semangat. Harus semangat. Karena torang juga mengingat torang pe Om Utu lagi saki, kang. Iyo, iyo. Semoga cepat pulih nih, Om Utu. Om Utu, semangat, Om Utu. Om Utu, semangat, Om Utu. Kalau Tante Tin dang di mana? Ini ada yang batanya, Tante Tin di YouTube. Tante Tin lagi ada Ray Aprilio. Cuti. Ada cuti. Ada cuti, Tante Tin. Iya, jadi menikmati dulu masa liburan, Semangat le, Tante Tin. Toh? Ah, semangat, Tante Tin. Semoga happy, ya. Awet muda dan panjang umur. Amin. Hari jadi, cuy. Oh. Happy birthday. Nah, happy birthday for yang lagi ulang tahun nih hari, ya. Oh iya, betul, betul. Selamat ulang tahun for semua Febrianti, semua Febriana, semua yang lahir di bulan Februari. Oh. Ada, eh. Dia so cari tu nama-nama. Happy birthday. Kita lagi pikir, siapa nih Febrianti? Oh, bisa jadi, bisa jadi. Semua Febrian. Nah, berarti ada kote so jaga basiap nama, kang. Ah, kita curiga ini. Oke. Jadi kurang ja lia bulan, no? Oh, iya. Kalau Feb, Febrianti. Kalau M? Kalau Maret? Kalau Maret banyak. Marlin. Marcela. Marcela. Marcelo. Oh, masih Februari kok ini. Jago Ari, no beking nama. Oh, mo cari nama. Rencana bulan apa, so? Aduh, doakan. Ah, torang kembali dulu. Ini mo ke WhatsApp dulu ini, nih. WhatsApp jo, WhatsApp. Selamat pagi. Maaf di luar topik, mohon diteruskan ke Pemko Tomohon. Aduh. Oke. So boleh bayar jo gaji-gaji bulan Desember 2024. Aduh. Orang pe suar lelah lei da tahan tu gaji, kesiang. Keluhan ini akan dikirim terus sampai ada pembayaran dan mudah-mudahan didengar oleh RI 1 supaya tahu nasib nakon yang terzolimi. Terima kasih, Ba Ober, dari anonim. Aduh, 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 aduh. Dari 0821925 sekian, ya. Semangat, bekerja dengan sepenuh hati. Amin. Dan semoga juga, memang itu banyak ditemui ya, tu Iya, betul, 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 gaji-gaji yang terlambat dibayarkan. Masih banyak. Masih banyak sekali. Jadi tolong, lia akang kasiang. Kalau so Bele RRI Manado. Oh, ini tepat. Semoga Pemkot Tomohon kan tadi? Iya. Semoga Pemkot Tomohon ada dengar. Iya, bahkan semua juga instansi yang lagi badengar, yang dapa rasa rupa so terlambat ini, da bayar akang kasiang tu karyawan pe gaji. Kalau so berani, so berani mo. Dari bulan apa itu? Dari Desember katanya ya. Kasiang, ini so riki Februari. Ini so 2025. Riki tu Febriana deng Febrianti so ulang tahun. Riki so mo Desember ulang. Iyo, jadi tolong dibayarkan, diperhatikan, dibayarkan. Karena kalau so berani mo merekrut orang untuk bekerja, harus berani juga membayar. Betul sekali. Toh, tanggung jawab dan juga hak itu diperlukan, eh. Semangat. Iya. DPNT semangat selalu. Lanjut. Iya, selamat pagi Nyong Arya dan Nona Gio. Aduh, Nyong Arya so lebe fasih, eh. So ada bakat jadi generasi penerus pa Om Utu. Aduh. Ai, cepat sembuh Om Utu. Hati bahagia adalah obat paling manjur dari fans orang Lota. Ih, kata Arya. Lota Pinelengkang. Ih, kata Arya so lebe fasih. Ini dari YouTube ada le yang baru gabung. Coba. Dari Michael Medi Yohanes Suli. Ini duet pengganti yang bagus. Mantap. Mantap. Makasih. Makasih, Om Michael. Iya. Shalom, damai di hati. Selamat pagi, Om Utu Junior deng Tanta Tin Junior. Semoga ada sehat-sehat selalu buat Om Utu. Semoga cepat baik. Kong so boleh baober deng torang. God bless you dari Opa Oje Kayau Tomohon. Uhu, Tomohon. Masih ada lagi, selamat pagi Tante, Om, and semuanya. Eh, to Om. Ah, kiapa ini Om? Aduh, Arya. Kali ini Tante biar jo. Awas ya, deh, Arya. Berarti Arya so musti pake baju sekolah jo supaya dapa tau ade-ade, semua pangge ade Arya. Aduh, kesiang, eh. Iya, ya, lanjut. Semuanya nih, terima kasih atas infonya mengenai kanker darah. Semoga masyarakat tambah menyadari gunanya fungsi dokter dan perlunya perawatan serta perhatian yang lebih intensif bagi mereka yang sudah kena atau gejala kanker darah tersebut. Betul. Supaya bisa teratasi dari awal pengobatan. Dan terima kasih nih. Waspada sebelum terlambat dari Meici and rekan-rekan lansia Maitri. Oh, oke, betul. Iya. Itu kan tuh jadi salah satu perhatian yang torang musti kase tingkatkan dang. Iya. Kalau misalnya yang ta so bilang tadi, kalau misalnya torang so rasa beberapa hari ini mimisan-mimisan atau apalagi depe gejala-gejala, mungkin rupa lebam-lebam. Iya, nda cuma kanker darah, semua penyakit yang depe gejala torang so rasa, jangan torang badiang akang. Iya. Tetap semua musti ada tindakan medis yang tepat. Betul. Betul. Arya, ngana masih ingat kalau kadang torang bangun tidor kong tiba-tiba ada lebam? Nah. Kong dorang bilang setang kata da cubit. Nyanda, itu bukan setang da cubit itu, kage ngoni so kena kanker darah, jadi musti bapriksa. Itu depe salah satu gejala soalnya. Iya, jadi hati-hati, jadi jangan so, maksudnya mo bilang terlalu percaya tu bagitu-bagitu le, katu nyanda salah, no. Cuma kalau misalnya ngoni so rasa ada sesuatu yang aneh, lebe bae konsultasikan. Pigi jo dulu pa dokter. Iyo, ke orang yang memang ahli di situ, toh? Ahli di bidang kesehatan. Tenaga ahli. Kan kalau bilang, "Duh, setang da cubit," pi konsultasi pa orang pintar. Kong so tiap hari so lebe banya, so lebe banya, so pi dukun. Iya, ini takut. Akhirnya so lebe saki, so stadium 7 kage ini, toh? Karena dong pikir setang da cubit. So bukan setang da cubit, so kage so jadi setang le. Oh, Tuhan. Oh, kasiang. Jangan sampai. Jangan. Jadi, kalau misalnya samua yang ada badengar ini so rasa berapa hari ini, deng cuma saki kapala, jangan kase biar sebenarnya. Iya, betul, betul itu. Musti ambe tindakan yang tepat, lebe konsultasikan pa orang-orang. Mungkin kan torang pe sekitar so banyak orang, so, mungkin ndak banyak, cuma ada orang-orang yang depe latar belakang dang kesehatan. Kan cuma sesederhana tanya obat saki kapala apa. Iya, betul. Jangan kong ngoni badiang akang, kong ngoni tamba lagi bagadang-bagadang, pola hidup nyanda, ya begitulah. Nah, itu dia. Makanya lebih baik mencegah daripada mengobati. Iya, betul, betul, betul. Torang lanjut dulu. Pagi Baober, host baru Mbak Giovanna dan Bung Arya. Jika disimak dan didengar, kayaknya host pagi ini sangat pas menggantikan generasi Z, Om Utu dan Tante Tin. Aduh. Aduh. Jangan ja angka. Jangan ja angka kok. Jangan, jangan. Jangan, so mo tarbang ini. Lanjut. Tolong ne, masih ya, masyarakat yang tinggal di pinggiran sungai. Jadilah manusia-manusia yang cerdas dengan tidak membuang sampah di aliran sungai, terutama manusia yang ada di sungai yang ada di perumahan. Betul, Pondok betul. Malalayang Lingkungan 3. Aduh. Jaga kebersihan. Mohon pala jalan-jalan di pinggiran sungai tersebut, karena sering hanya di rumah saja torang pe pala ini. Aduh. Jadi terima kasih, Baober. So personal sih itu. So, aduh. Jalan dari Rian, Jalan Sea Malalayang 1. Ya, jadi intinya, di mana pun torang tinggal, tetap selalu jaga kebersihan. Jaga kebersihan. Kong apalagi musim-musim ujang begini. Betul, betul. Jangan sampe so ada lagi nyamuk-nyamuk, toh? Iya, betul, betul, betul. Iya, betul. Dan sampah itu mempengaruhi air, air tercemar, jadilah penyakit-penyakit. Nah, itu dia. Nah, iya, jadi untuk yang punya jabatan, misalnya kepala lingkungan, di mana saja, bukan cuma di Jalan Sea tadi, Iyo, iyo, betul, di mana saja. Betul, semua. Perhatikan bae-bae itu lingkungan, toh, sudah ditunjuk sebagai kepala lingkungan, laksanakan itu tugas. Iyo, apalagi torang samua le katu ini mungkin musti jadi kesadaran secara khusus for masyarakat, supaya katu nyanda le tu hukum tua atau mungkin pala kurang mo tola-tola, ih, tiap hari kurang mo kase inga buang sampah, buang sampah. So mo, kan biasa kalau pa torang itu ada toa dang, toa lingkungan. So mo polote riki tu toa, mar asi masih ada yang kabal. Maksudnya ini kesadaran juga sebagai torang sebagai juga masyarakat, dari masyarakat. Iyo, torang jaga tampa di mana torang tinggal akang. Masa ngoni suka mo tinggal di tampa dong bilang kotor. Karemos. Iya. Deng nya mungkin pala kurang mo bahaga-haga 1 kali 24 jam di muka rumah to. Kasiang. Eh, babuang sampah ngana? Pala lagi tidak bisa. Kerja. Iya. Pala juga ada pekerjaan-pekerjaan lain. Jadi maksudnya itu kan jadi hal yang basic sekali dang for torang sebagai manusia. Bagaimana torang mo menjalani torang pe kehidupan, jaga kebersihan di mana torang tinggal jo. Nda usah ngoni Nda usah pusing tu orang pe sampah. Iyo, nda usah ngoni pusing orang pe sampah. Ngoni pe sampah jo sandiri. Dengar itu, ne? Dari pala jaga berapa ini? Nah, ini kwa calon pala ini, makanya dia kembalikan pa masyarakat. Padahal sebenarnya dia mo bacalon. Menuju desa Kalawat yang lebih jaya. Dari jauh-jauh hari Arya so mulai jaga ba, apa ya, jaga ba, apa kata itu? Pidato, eh? So, so, apa kata itu dia pe nama? So jaga ba orasi. Aduh, aduh, aduh. Karena ini kan so dekat-dekat le to. So dekat-dekat. Pemilihan hukum tua. Oh, hukum tua muda. Arya 2025. Kong sapa mo siaran yang ini di, sapa mo bawa biar? Iyo, aduh. Iya. Depe inti itu, no, jaga kebersihan lingkungan, karena le katu dengan torang memperhatikan torang pe lingkungan, torang so menyelamatkan torang pe diri sandiri dengan orang-orang di sekitar pa torang. Betul sekali. Jadi, tanpa torang sadari, torang so jadi dampak yang baik dang. Iya, iya. Nah, ini torang ke YouTube dulu, Arya. Torang ke YouTube dulu. Ada Arya Aprilio. Tema kanker, kang. Intinya masing-masing jaga kesehatan. Betul sekali. Betul. Karena kalau torang sama deng Gio so bilang tadi, sebenarnya sel kanker itu so ada. So ada. Jadi kalau kurang bagaimana torang pe pola hidup. Supaya itu nya berkembang. Iyo, betul, betul, betul. Karena kalau lia torang bercerita kanker kan, duh, ini depe jenis banyak sekali. Banyak. Jadi jangan sampe torang menyepelekan dang salah satu dari dorang, sampe akhirnya ya torang bodo amat. So kena yang lebih parah lagi, toh? Betul sekali. Dia so di stadium-stadium tinggi. Nah, lanjut, Arya. Ada Julita Rompas. Selamat pagi, Kak Giovanna yang cantik deng Nyong Arya yang ganteng. Semangat, Baober. Cuaca di Tondano sangat cerah. Semoga Om Utu cepat sembuh. Waspada kanker darah. Sip. Iya, iya. Waspada kanker darah. Betul. Torang lanjut dulu. Selamat pagi, Shalom. Salam sehat buat tim muda Baober, Arya dan Gio. Dari Kapataran Lembean Timur. Toh, menyapa dengan Bapak Robi Tangkilisan, cegah kanker darah di usia dini pada anak-anak, salah satunya menjaga makanan yang dikonsumsi. Harus makanan sehat dan bergizi, bukan cuma selalu dimanjakan dengan jajan. Biasakan anak-anak untuk beraktivitas seperti jalan sehat atau olahraga, jangan cuma selalu badiang di dalam rumah, kong main-main game. Nah, makase jo ne itu le salah satu. Buat duet Baober dan kru RRI Pro 1 Manado. RRI Jaya terus di udara, sekali di udara, tetap di udara. Aduh. Aduh, itu le salah satu depe perbedaan no, anak-anak dulu-dulu deng sekarang. Kalau dulu-dulu kan torang kalau jaga bapontar doh, so nyanda jaga taro kira ini. Ini so jauh dari rumah atau nyanda? Kurang jaga lia ini matahari masih terang atau so mo gelap. Iyo. Baru torang pulang dari patokan di situ. Kalau sekarang anak-anak, aduh, so kurang standby deng YouTube, so kurang da scroll-scroll TikTok. Akhirnya ada radiasi-radiasi, dorang bilang, toh. Kong so nyanda jaga bermain di luar, so nyanda jaga beraktivitas di luar, so nyanda jaga bersosialisasi deng dorang pe rang-rang, dorang bilang yang seumuran deng dorang. Iya. Nah, ini juga jadi salah satu perhatian ini for orang tua-orang tua. Nah, mungkin katu sekarang, Arya, banyak tu dong bilang kejahatan-kejahatan pa anak-anak masih kecil. Makanya silakan biar dorang bermain, mar orang tua musti tetap baawasi, baiko-iko dari belakang dang. Iya, supaya boleh lia, oh, ini anak kage so mo pukul orang. Biar so tahu-tahu rumah di pinggir jalan besar, kong anak bermain, ah, biar so itu salah bahaya itu juga itu, toh. Iyo. Iyo. Sama deng kita pernah lia no di video di TikTok, ada tu memang pagar da tatabuka, kong tu anak da bermain. Nda salah katu, dia bermain deng depe tamang-tamang seumuran dia dang. Kong cuma orang tua le so tasibuk deng apa, kong so nya taru kira. Cuma bae le untuk saat itu amper dang eksiden. Cuma jadi perhatian no katu for kecelakaan, amper kecelakaan. Iyo, amper, amper, amper oto truk sambar. Oh Tuhan, nah itu dia. Kalau tu bagitu yang jadi pelaku, jadi depe tersangka, orang tua. Orang tua dan juga nanti disalahkan tu sopir kasiang. Padahal orang tua yang nyanda baperhatikan bae-bae. Sebenarnya lalai, iyo. Lalai. Jadi hati-hati. Deng ja bilang pa tu anak-anak, no? Toh, supaya jangan talalu bakaki gatal di tenga jalan basar. Iyo, betul, betul, betul. Jadi, bukan mo larang dorang bermain, cuma se biar dorang bermain, mar awasi, pantau. Betul. Nah, torang lanjut lagi nih di WhatsApp. Selamat pagi dari seputaran Transmart Ring Road GPI. Kalau mo bacerita kanker, mo bilang pa tu anak-anak, jang talalu sorodo bacamu-camu. Nah. Apalagi kalau di sekolah. Mo kase salam nih pa Om Utu, semoga cepat bae. Dan kita mo titip salam juga. Kiapa ngana pe doi? Jang lupa nih. Tante Tin, aduh. Sukses for Arya deng Gio, salam dalam bertugas. Oke, terima kasih. Ada lagi ini. Selamat pagi, Baober. Penerus Om Utu deng Tante Tin. Cuma mo bilang, Baober so nda perlu cari pengganti Om Utu deng Tante Tin, so ada pa Arya deng Gio. Aduh. Kalau mo dengar kata Gio pe tatawa ada karakter, masa? Tatawa dulu, Gio. So setengah beking diri le, oh, so beking-beking. Musti tatawa cantik kan kalau cewek. Oh, iya, iya, musti anggun li. Iya, anggun li. Nah, deng tadi kita dengar so bilang Om Utu Tante Tin versi muda. Nah, apalagi kita dengar ada fans yang bilang, so ada penerus dengan duet bagus. Terima kasih, Baober. Jaya selalu di udara. Jaya, jaya, jaya. Jaya. Shalom, selamat pagi tim Baober, Om Arya. Aduh, Om Arya. Aduh, Om lagi ini. Sudah dengar om-om so ini suara ini. Aduh. Aduh, Om Arya. Lanjut. Tante Gio dari keluarga Datu Pongo Pontianak. Wah, salam nih dari Manado ke Pontianak. Kami sekeluarga mendoakan semoga Om Utu lekas sembuh. God bless for all kru Baober. Oke. Selamat pagi Baober, Nyong Arya dan Nona Gio. Terkait kanker darah untuk anak-anak, memang yang paling menentukan pendidikan kesehatan di rumah deng di sekolah. Kalau torang pe anak-anak dari kecil nda kase-kase snack seperti ya, yang torang tahu dang. Iya, iya, iya. Puji Tuhan, dorang belum ada tanda-tanda leukemia. Sedikit berbagi, ada tamang pe anak yang sembuh dengan rutin minum air kelapa, kelapa merah. Semoga anak-anak yang sudah kena leukemia tetap semangat dan berdoa sepenuhnya untuk kesembuhan dan mujizat dari Tuhan. Terima kasih, Baober. Salam sehat dari Tante Gode yang so mulai kurus. Dari Kalawat Minut. Oh, aduh, Arya, ngana pe birman. Kage ini tu jaga baputar kuat-kuat. Kalawat le basar. Torang lanjut dulu dari YouTube. Ada Sheila Sigita. Selamat pagi generasi penerus Baober, Nona Gio deng Nyong Arya. Mo titip salam buat Om Utu. Cepat sembuh, Tuhan Yesus memberkati. Dari Om Fian deng Tante Ella di jalan OTW Tampa Mancari. Terima kasih. Semangat mancari. Semangat, hati-hati di jalan nih. Hati-hati di jalan. Kalau so gajian jangan lupa. Jangan lupa. Ih, Gio le. Aduh, padahal baru gajian. Iya, iya. Tadi ada katu, ya, pendengar yang kasih tahu kalau misalnya ini penting for anak-anak, torang mo kasih tahu depe jaga basnack-snack. Karena betul, semua katu bale dari kebiasaan orang tua yang di rumah. Iya. Ini orang tua biasakan ini anak bajajan atau basnack atau bagaimana? Iya. Karena katu anak le sebenarnya ndak berani kalau mo sambarang-sambarang kalau orang dia tahu dan orang tuanya tua pe model bagaimana. Iyo. Kalau misalnya orang tua yang sambarang-sambarang kase, tu anak le mo asal-asal. Bagitu lagi no dia. Jadi kembali juga pa orang yang lebe tua. Betul, betul, betul. Sama deng kalau kita pe kaka ja se ajar pa depe anak, tiap kali orang kase snack ataupun makanan, terima, terima. Cuma kalau mo makang, batanya dulu pa mama. Iya. Jadi jangan sampe sambarang-sambarang, nah, orang kase, makang, makang, makang. Jangan sembarangan, toh. Jadi sama itu pola hidup, pola makan anak-anak, apalagi yang instan-instan sama deng Gio so bilang tadi. Kalau nugget itu sebenarnya nih kalau so hari-hari, hari-hari jangan. Jangan. Nih, memang katu orang so lebe sibuk, tapi itulah namanya torang mo baanak, torang harus siap. Iyo, ha, betul, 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 betul. Harus siap mo baanak. Musti siap depe konsekuensi. Jadi jangan tanya-tanya, "Gio kapan kaweng?" Ini musti menyiapkan diri dulu. Iyo, iyo, iyo. Ngoni pikir bukan cuma mo jaga anak, mo jaga ini satu keluarga. Satu keluarga. Mo jaga depe makanan, mo beking makanan for ni anak pe papa deng ni anak pe mo bawa di sekolah. Yang pasti beda dong. Beda toh? Iyo, beda skali itu. Jadi stop ne itu tanya-tanya, "Kapan kaweng, kapan kaweng?" Jangan bagitu, itu berdosa itu. Karena Gio ni masih makang-makang nugget depe anak. Iyo, kita suka mo, ya, empat sehat, setidaknya kentang-kentang. Supaya, empat sehat, lima sempurna dong. Supaya di sekolah, sesmokol bagus-bagus di sekolah kurang makan makanan bergizi gratis. Karena begini, kalau anak juga dari kecil ternyata kadang kan torang begini, "Ih, tapi anak kita kasih makang bagus, kiapa dia tetap saki?" Nah, ternyata itu bisa juga karena dari keturunan. Faktor genetik. Iya, tapi yo, nya usah dengar pa dokter Gio. Nanti ada dokter Butul sabanta, torang mo tanya lebe dalam, no, itu dia. Toh? Torang lanjut dulu pagi Baober, host gaul. Ai, host gaul, Sis Gio dan Bro Arya. Kebetulan membahas kesehatan, keluar di topik sedikit nih. Coba ober akang tentang kesehatan jiwa, supaya ujung-ujung jangan lari ke jembatan. Aduh, dari Sten Ranotana. Iya, nanti ada depe topik khusus itu. Nanti lagi nih. Kalau ini intinya topik katu kesehatan ba semangat-semangat, no. So itu jadi dengar-dengar Baober jo, supaya nyanda mo, supaya nyanda mo galau, nyanda mo pusing-pusing, nyanda mo saki kapala. Iya. Ini apa ini? Selamat pagi dari, oh, Om Utu pe alamat rumah sakit di mana? Di Kando kalau ndak salah, kang. Lagi di Kando. Oh iya, di Kando, di Kando, di Kando. Jadi di Malalayang, cuma dekat. Batanya jo pa pihak rumah sakit, di mana Om Utu Baober? Nah. Dong langsung antar itu pake iring-iringan. Ya, ini so baca ini, Gio. Ini sudah tadi, oh, sudah tadi. Nah, oke. Ini pagi Gio dan satunya lagi. Aduh, Arya ini depe nama. Ini Arya, bukan satunya lagi. Ini Bu Grace. Apa-apa. Ini memang masih tahap-tahap pengenalan. Iya, torang pengenalan. Toh, karena torang nyanda setiap hari. Selamat pagi semua, selamat berjumpa lagi. Semua fans Baober tetap jaga kesehatan. Ada lagi. Kesehatan. Oke. Selamat pagi Baober, salam sehat, jaga kesehatan sambil mencegah terjadinya kanker darah yang tidak kita ketahui sudah terdeteksi positif. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Terima kasih dari Olvi Langoan. Oke. Pagi Baober, Nona Gio dan Nyong Arya. Maaf di luar topik nih, buat polisi dan petugas keamanan, tolong jaga patroli dan telusuri tu peks-peks. Aduh, rupa meresahkan sekali tu anak-anak Spanggal sekarang. Mo se tunjung jago mar salah-salah. Pengalaman kejadian baru-baru di Tondano, orang da mancari bae-bae, dorang kase putus hidop. Orang tua ja cek-cek le tu anak-anak pe pergaulan, kasiang. Atau kage ini orang Tu orang tua kage so ja ta support tu anak-anak yang jadi peks-peks. Itu jo dulu. Salam for Om Utu deng Tanta Tin dan semua pendengar. Makase ne dari Om Gode Tampan yang belum kurus-kurus. Waduh, semangat. Pasti ini juga jadi salah satu, bagaimana ya, hal yang cukup bikin pusing no memang. Iya, karena memang anak-anak sekarang kan yang boleh mo bentak sadiki, so mo bamara, mental health dan sebagainya. Memang mental health itu diperlukan. Perlu, perlu perhatian. Mengenali itu bahwa memang ada orang yang sakit di situ. Makanya kalau torang melihat dia rupa so lain, periksakan ya. Kalau memang ternyata dia betul-betul sakit. Tapi kalau tidak, ya itu dia ada yang supaya mo melawan, bahkan rupa itu so jadi peks-peks lah, so gacor lah, ini lagi tu depe faktor le, faktor lingkungan di mana dia bergaul. Di mana dia bergaul. Sama tetap dari rumah no, dari orang tua lagi. Iya, betul. Musti jadi anak yang baik, apalagi kasiang diberikan kesehatan. Bertumbuhlah jadi anak yang takut akan Tuhan, bergaul di tampa yang bagus. Apalagi sekarang le pemerintah kasih kesempatan torang iko pendidikan sampe sampai SMA, bahkan juga di kuliah itu ja dapa-dapa beasiswa, LPDP dan sebagainya, sampai S2 toh. Itu dia semua kurang dari torang sih. Kurang dari torang, kurang dari torang bagaimana torang membangun motivasi supaya itu no, dia tadi depe inti kok, jangan sampai patah semangat. Jangan patah semangat. Mungkin kalau torang mo baku dapa deng kegagalan-kegagalan itu satu hal yang biasa kwa. Betul, betul. Cuma depe inti jangan sampai patah semangat. Jangan patah semangat. Betul. Apalagi kalau misalnya dang torang ada perasaan dang, toh. Bale lai. Nah, kalau ada bagitu dang, jangan patah semangat. Tanya jo no dulu. Tanya dulu dang, barang 12 kali kah atau berapa kali? Oh, terlalu banyak dang. Kalau Arya batasnya berapa kali dang batanya? Dua. Oh, dua. Dua. Jadi kalau yang baru satu-satu kali, mau ada kesempatan kedua. Masih. Inga-inga jo ngoni, kalau Arya so pernah tanya satu kali, masih ada depe coba lagi itu. Jadi itu dia, berusaha terus dan terus mengubah diri menjadi lebih baik. Toh, betul. Torang ini persaingan makin apa ya, makin kencang ini di Makin ketat ini. Iya, jadi usahakan torang bersaing di tempat yang baik, kase tunjung prestasi, bukan mo kase tunjung tu dong orang bilang makang puji. Makang puji, ha, itu dia, itu no tu peks-peks pe model. Iyo, ada lagi ini kote. Good morning, Ba Ober. Di menit-menit terakhir. Ha, semangat Om Utu, Tuhan melihat hati, tetap kuat. Ternyata bukan 60 detik yang menjadikan kehidupan berjalan, tapi 72 detak jantung yang buat hidup bisa dijalani. Aduh, ini memang, ini dapa lia anak senja ini, Arya. Luar biasa sekali. Dapa lia ini memang pe apa, eh? Ini le lanjut di menit-menit terakhir, Ba Ober, dari YouTube. Iya. Ada depe nama Damai. Pagi Ba Ober, Gio deng Arya, mo kase inga kuat buat Polda. Oh, sama deng tadi. Ini doe tu kriminal di Sulut so meresahkan. Kong kasiang kebanyakan ja kena pa pejuang-pejuang rupiah di jalan. Nah, ini le jadi perhatian. Yang lebe, yang bikin pusing no katu orang da mancari bagus-bagus. Iyo, kasiang. Kong dorang nada angin, nada ujang. Dorang mo batikang atau ba apa, toh? Nah, itu dia. Makanya kadang katu mar usahakan jangan bapikir bagitu dang. Kadang dorang riki bilang, kalau baku dapa di orang bagitu, lebe bae kase apa ya, jangan baku ambe. Toh? Karena kalau baku ambe kage rupa itu, cuman karena ya nimau mo bayar atau ini, intinya dang torang berhikmat toh, lebe bae menghindar. Apalagi for parampuang-parampuang dang yang sendiri. Mungkin so katu dorang so babadola-babadola, kong so Iya, mar intinya, makanya itu noh peran orang tua dari kecil kase kanal Tuhan tu anak-anak nih. Betul sekali. Jangan cuma se kanal YouTube-YouTube. YouTube-YouTube. Nah, akhirnya cuma so lihat tu bergaul-bergaul. Iyo, apalagi YouTube sekarang tu tontonan kadang so ada kekerasan apa. Karena torang so orang tua le kan kalau so kase HP so nda bisa kontrol. Karena anak deng orang tua le ba YouTube. Nah. Nah, makanya so Sapa mo help? Sapa mo help kalau bagitu, kasiang toh? Iya, iya. Jadi akhirnya anak so malas sekolah, anak so malas ibadah. Padahal itu butuh sekali itu sekolah minggu dan sekolah setiap hari. Iya, betul. Karena itu mendekatkan diri pada Tuhan, torang jadi tahu mana tu Tuhan marah, mana tu nyanda. Mana tu nyanda. Kong jadi tahu lagi mana tu boleh mo beking, toh, bagaimana cara bergaul yang baik, bagaimana sopan, bagaimana norma, bagaimana basic manners. Iya, betul sekali. Bare minimum. Is, Iyo, Kak Ketu. Sebagai manusia itu semua mesti ada depe hal-hal yang tentang kemanusiaan, torang mesti tahu pastinya. Iya. Ada le. Ada lagi ini. Selamat pagi, Arya. Tanya akang pa Gio, dari tadi ada sein-sein. Tanya jo jang orang lebe dulu. Ada sein-sein pa sapa so itu? Aduh. Kasih tahu jo, Gio. Yang ini dapat dengar. So mo bilang jo. So mo bilang jo ini. Bilang jo. So mo bilang jo dang. Nanti jo berikut ne. Bersambung. So mo abis kok, Baober. Bersambung. Bersambung. Nah, supaya penasaran tuh ada part 2. Jadi nanti, makanya musti dengar terus nih, Baober. Kalau Gio datang ulang, Gio so mo bilang sapa no itu yang kita da sein-sein sebenarnya dang. Awas ngana badusta kan ada. Nyanda, badosa itu kalau mo badusta. Toh? Oke deh. Iya. Ini so mo jam 8. Makasih for semua yang badengar, semua yang so gabung di Baober pagi hari ini, deng Gio deng juga Arya. Iya, makasih ne yang so bagabung di di YouTube, di SMS deng WA. Samua-samua yang so babadengar dari 94,5 FM, 88,2 FM, dari RRI Digital. Kong sama dengan Tanta Tin bilang, kalau ada paku di ladang, cakep. Bukan. Eh, apa kote? Kalau ada cincin yang patah. Oh, ada cincin yang patah. Sama pe paku dengan ini, jangan, jangan paku di dinding. Kalau ada cincin yang patah, jangan simpan di dalam hati. Oh, laci. Laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Oh, iyo, jangan lupa smokol lagi, jangan lupa smokol. Iyo. Jangan lupa buang sampah pada tempatnya, semua masyarakat Sulawesi Utara, semua yang badengar. Ah, deng, kiapa? Ngana pe doi. Selamat pagi, selamat beraktivitas, selamat. Semoga sehat selalu. Iya, selamat berkarya dan dadah. Dadah.